terre. Chantons la terre à ses gémis. L'astre chlorotique est blêmi. La lune est morte, sa jumelle. La terre est belle, il faut l'aimer. Et qui donc ne doit plus charmer que Terra, la ronde mamelle. La brume est son voile soyeux. Ses lacs sont doux comme des yeux. Et sur sa gorge de colline, on voit courir sources et ruisseaux, s'entrecroisant comme un réseau de veines fines. Quelle femme a sur ses habits plus de perles et de rubis, et qui s'est mise sur ses épaules, drapée les plis houleux et lourds de sa verdure de velours ou la blanche hermine d'épaule. N'importe l'heure ou la saison, laquelle est la meilleure façon parmi celles que l'on renomme. L'hiver tout autant que l'été, quand bouquet de givre au côté, elle attend avril, ce jeune homme. Il a le soleil pour amant, le soleil blond l'aime ardemment. Pour lui seul, elle ouvre ses voiles, quand à l'aube, il lui fait sa cour. La terre est la belle de jour, du grand jardin bleu des étoiles. Le sein de la terre est béni, le néant y fait l'infini. Et tranquillement et sans haine, s'accomplit l'œuvre sérieuse dans ce creuset mystérieux où germe l'homme avec le chêne. Ah, tout sort meilleur et plus beau de la matrice du tombeau. Quoi qu'on y jette et qu'on y sème, le sourire y naît des pleurs. Et voilà comme il vient des fleurs à la place de ce qu'on aime. Maîtresse, quand nous serons morts, on mettra ton corps et mon corps, comme on met du grain dans la terre. Et mon désir et ta beauté s'uniront dans l'éternité et féconderont le mystère. Et de ces doux ensevelis naîtront des roses et des lys, et dont d'autres amours encore revivront nos amours défunts, avec des ivresses d'aurore et des extases de parfums.